Masih di Habar Prima, bakul purun sebagai pengganti kantongan plastik nang digaungkan pemerintah Kota Banjarmasin untuk mengurangi ratik plastik, turut menjadi perhatian calon anggota legislatif Saut Nathan Samosir, nang dalam setiap penyampaian visi misinya, caleg PDI Perjuangan ini selalu mengajak warga untuk membentuk kelompok usaha pembuatan bakul purun sebagai pengganti kantongan plastik ini. Dalam acara silaturahmi. Bakul purun sebagai pengganti kantongan plastik nang digaungkan pemerintah Kota Banjarmasin untuk mengurangi ratik plastik turut menjadi perhatian calon anggota legislatif Saut Nathan Samosir. Bahkan dalam setiap penyampaian visi misi dalam sosialisasi pemilu 2019, caleg PDI Perjuangan ini selalu mengajak warga untuk meningkatkan perekonomiannya dengan membentuk kelompok usaha pembuatan bakul purun sebagai pengganti kantongan plastik ini. Ajakan ini ternyata mendapat sambutan hangat ratusan warga di Jalan Cendrawasih, Gang Kelurahan 2, RT 21 Belitung Selatan, Banjarmasin Barat, jelang kamarian Jumat 1 Maret 2019. Pekerjaan sampingan nang menghasilkan duit melalui ekonomi kerakyatan ini disampaikan Saut Nathan Samosir untuk membantu warga menciptakan peluang usaha. Dengan ekonomi kerakyatan, ya. Jadi akan kita bentuk per kelompok-kelompok, mungkin 10 sampai 15. Caleg DPRD Banjarmasin Saut Nathan Samosir wayah ditakoni Prima TV di sela-sela sosialisasi menyatakan, program pemerintah Kota Banjarmasin untuk mengurangi secara perlahan ratik plastik wan meminta ibu-ibu belanja dengan bakul purun adalah program nang sangat baik wan perlu disambut oleh sabarataan warga. Karena warga bisa menciptakan peluang usaha untuk membuat bakul purun, tentunya dengan cara membuat kelompok. Caleg dari Banjarmasin ini pun bersedia untuk menyiapkan instruktur untuk memberikan pelatihan pada warga untuk membuat bakul purun. Setelah melalui RT-RT, membuat kelompok wan diberikan pelatihan, kemudian menurut Saut Nathan Samosir, hasilnya bisa dijual ke pemerintah kota melalui Dekranasda atau Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin. Yang akan kita bahas paling utama itu adalah untuk membuat pelatihan ibu-ibu untuk pembuatan bakul purun, supaya nantinya sebagai pengganti plastik yang dipakai untuk belanja ke pasar. Jadi program ini ya sangat, apa, kaitannya sangat erat dengan program Pak Wali Kota. Pak, kalau dari tim Bapak sendiri nanti seperti apa itu pengelompokannya itu seperti apa? Nah, nanti itu akan lewat RT, RT, Lewat RT, ya. RT nanti akan kita minta membentuk kelompok-kelompoknya. Nah, selanjutnya kita berikan pelatihan. Setelah pelatihan ya kita kasih modal bahan bakunya ya, Bahan bakunya, ya. Untuk bisa di, apa, dikerjakan. Nah, nanti setelah selesai dibuat jadi bakul, nanti akan kita kumpulkan, kita jual ke lewat pemerintah. Ketua RT 21 Jalan Cendrawasih Gang Kelurahan 2 Belitung Barat, Sobari, sangat mendukung upaya caleg DPRD Banjarmasin Saut Nathan Samosir beserta timnya datang langsung turun ke warga, kada hanya mensosialisasikan pemilu 2019, namun jua memberikan peluang usaha ekonomi kerakyatan berupa pembuatan bakul purun, terutama bagi para ibu-ibu rumah tangga. Kalau mungkin Bapak Samsul Samosir itu bisa ngasih bantuan, mungkin kita bisa mengelola, Iya, masyarakat membantu kita mengelola, ya. Membantu.